Tuhamu amanami dohot inanami suang songoni ng keluarga besar na marhabot ni roha. Sering kita memahami, sering kita mengartikan bahwa kematian itu adalah hukuman. Bahwa kematian itu adalah suatu hukuman ni debata di tonga-tonga ni ngulutang. Jojot kita mangatusi sahira na sugudo roha ni debata. Molotung ro hamatiani. Sahira na sugudo roha ni debata di tonga-tonga ni golu. Nahujung molomoting. Alani irorang di tonga-tonga ni turupukon. Totu ikon kembali dulu kita mengartikan kematian itu. Hamatian ini. Laos idora neng dohonon di tonga-tonga ni turupukon. Alani ido. Di sada Petruson di patolas do. Holat debatado sumber asini roha. Jala di leho do asini roha. Tuhala dung. Manaon. Hapor suhon satokin. Hobar tutur pukoto tu HP. Kematian itu bukan penderitaan yang kekal. Alayanggo di tonga-tonga ni turupukok kape portibiudo. Hapor suhon. Alani idi dong. Asini rohani debatado di lego tu habang sana. Dung manaon di hapor suhon satokin. Dunia harus kita artikan adalah tempat sementara. Portibion ima inganan parsatokinan do. Alai di dalam dunia yang kita rasakan bisa kita mengalami suka dan duka. Sehingga kita sering memahami dan memaknai dunia ini adalah inganan yang paling nikmat. Sering kita memahami dunia adalah inganan tempat bersukacita. Alai balik samuse jod do kita mangatusi dunia adalah tempat untuk berduka cita. Alani idorang taihuton pardalanan di ngulutna suka dan duka selalu silih berganti. Alai di sada Petruso takas dito anggo inganan portibi ido HP anggo portibi ido HP di paluas debata kita manaon hapor suhon. Kadongan laos ido na yung berengota sada parsiajaran nama cearga bahwa dunia itu tidak kekal. Portibio kapedang manotong. Portibio kape inganan hapor suhon nang dipaujak no tu sudi colma. Alani hapor suhoni hape satok kido atong dohonot tama hidup di tengah-tengah dunia adalah sementara. Alani atong unang margijang ni roha kita di Portibion. Ala parsatok kinado. Unang madele kita hatop di Portibion. Ala parsatok kinado. Yang pada akhirnya asini rohani debata akan dipapatar. Asini rohani debata ikut dipatongon. Tu aka nani hakolongan na marhite hamatean di jolma. Alani ido. Marukil do hita paborhato damangon natakakolong yon. Jala sude do hita madog merasa kehilangan do hita. Alai ko boy do lapatata hamateal na uron wain tubagasan situ atau bakon adalah sukacita yang luar biasa bagi dia. Molo pe marukil kita di Portibion, molo pe marsitaono kita di Portibion. Alay na yung dohonota, memang di paluas debatado kita, manaon hapor suhani satokin, anggo ujungna, makuling do asiniroha ni debata. Kamanginang, cupa akan si songonon, selalu ada pertanyaan, boasa. Nuai nunga borhat amang situ atau bakor sudah keluarga memikirkan mungkin. Boasa ikon saunari. Boasa ikon umur nason. Boasa ikon lagi berkarya dia. Boasa ikon songonon. Boasa parjolo ibana borhat. Banyak kata boasa. Boasa. Ale satu jawaban yang pasti. Noong dilehod debatado ibana manaon na porsuo di Portibion. Makuling maasin ni roha. Alan itu hamusu di keluarga.
parjolo borha situ atau bakon patari parhon patari dahon asini rohani debata di bagasan dirina alani ido atong dohonot tama molo pe marukil hita molo pe doduk pakilala ata tetapi karena merhite-hite kematian merhite-hite kematian naniadupan nistu atau bakon lam patarma lam taridama asini roha ni debata iko barani do keluarga mado ini adalah rencana Allah yang terindah. O masakat ni debata na umuli atong ahado sakap ni debata tutiki na nengro dung borha situ atau bakon tapasaha madirita tu ibana. Kita kena mangulu, kita kena tinggal dona di Portibion na marukil di parborha ni damangon. Kalau dia pergi dengan tersenyum, pergi dengan tertawa, pergi dengan sukacita karena kematian itu menghantar dia madapoton debata. Ala ato di tonga-tonga ni parngolua taon hita na tinadikon sada pangatusyon na mace arga asadang taboto umur yang akan diberikan Tuhan dang taboto sadia leling dope pasobon di debata kita diinganan hapor suhonon diinganan Portibion atong satu waktu ikut tarida patar jala pasahaton di debata do asini rohana laos disima tarida rahasia ni debata di tonga-tonga ni ngulu ni jolma. Gunakan waktumu yang tidak seberapa lagi. Tapaki mati tahun naso taboto sampai sadi hari tanikmati ma hapor suhonon. Tetapi ketika kita menikmati ikut di hot mahita di bagasan hapor seaon tu debata. Alani tu hamu sudah keluarga. Serahkan segala sesuatunya kepada Tuhan. Biarlah semua ini apa yang kita rasakan, apa yang kita hilala, biarlah sakap ni debataon. Alai dengan satu keyakinan Tuhan akan memberikan dan sudah merancang perjalanan hidup kita ke depan. Asalkan di bagasan pos niroha kita maju goarni debata. Khususnya Inang di sini, serahkan segala sesuatunya. Biar Tuhan yang berkarya. Serahkan segala sesuatunya. Biar Tuhan yang mengatur nantinya ke depan. Sehingga di tengah-tengah keluarga, biarlah rencana Tuhan yang terjadi. Karena apa yang sudah dialami oleh si tua tombak ini adalah rencana Tuhan. Tuhan tidak akan pernah mengecewakan ketika kita berseru kepadanya. Tuhan tidak pernah mengecewakan ketika kita marsihohot dan teguh di dalam Dia. Serahkan segala sesuatunya, Tuhan akan memberikan yang terindah di tonga-tonga ni ngoluta. Langsung oni madihita parhalado secara keseluruhan. Sahalat dongata nunga borhat siya tonga-tongata. Atong ahado putih kotang, ahado tapuotang. Atong neng dohonot tapi ulau pakobasio di tonga-tonga di huria HKBP petojoon. Ikon anong sada kalimat neng tiopota. Itu adalah sementara. Itu adalah parsatokinan. Manang pohape kita mangula di tonga-tonga di huria HKBP petojoon. Semua itu akan berlalu. Neng dohonot di parborhat ni damangon. Selagi di paloas de batado pe kita mangula. Mari kita pakai tikitai mangula. Hobartulo monirohani de bata. Berkaryalah di huria HKBP Petojoon. Satu saat Tuhan akan akhiri perjalanan nengoluta di akan naung diatur ni debata. Amang inang dihita parhalado. Ikota pakedo parborha ni damangon. Sada motivasi di tonga-tonga nengoluta di nalaho mangula makobasi di tonga-tonga nengolutaon atong tapake ma haserepon ni rohata mangula di tonga-tonga ni hurion. Aida ngadong natapangasahon. Aida ngadong yang kita andalkan dalam hidup ini dan dalam pelayanan kita. Tetapi biarlah kehendak Tuhan yang terjadi. Allah dan taboto dosa di hari. Ti kita di paloas de bata. Mangula di tonga-tonga ni hurion. Dohonot tama selagi Tuhan masih memberikan kesempatan. Layanilah Tuhan dari sepenuh hati kita. Amin.